ХӀун боху цу сураташ? Дера боху, хьайн дин ларде. Хьайн дин керста нахе ма хьешийта. Хьо а цу динехь ваха. Таханлерчу динехь хьажал, керста наха хӀун до? Чу а богӀий, шу бераш шуьгара хьадоху. Муха хьадоху цара уьш? Шайн дешар хӀусамашкахь хӀун до цара? Шайниг Ӏамадо берашна. Кегий болчхьана дуьйна. Цу беро догахь дерг хьалоцу, Ӏамош, доьшуш, массанхьа шайн Ӏилма чу дуьллу цара. Цу кепара АллахӀ Дала хьан бераш шен дин чуьра арадоху. Шайн байракхаш хьала уьйту. Шайн эшарш Ӏамайо, шайн гӀиллакх, шайн гӀуллакх, шайн амалш Ӏамайо. Хьо хьайн берийн да ца хуьлу. Хьо хьайн берийн да ца хуьлу. Уггар хьалха хьайн берийн да ца хилар хӀун ду? И бер Ӏамош верг хьайн хьо вац, хьан бер Ӏамош верг и керстаг ву, чу деана долу хӀума ду. Керстаг ву. Керстаг ву, хӀара бер иштта Ӏамор ду ахьа олий хьуна тӀедуьллу, хьехархошна иштта тӀедуьллу, хӀокху берашна хӀара Ӏамор ду аша, олий шайн тептарш охьадохку. Эцу берашна и Ӏамадо. Цу кепара хьайн берах вела хьо. Амма كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. ХӀора шух Ӏу ву, хӀора Ӏу жоьпалле а ву шен Ӏуналлех аьлла долу хьадисан кӀел воьду хьо. Хьан бераш, хьо церан Ӏу ву. Ахьа уьш нийса кхио дезаш ду, нийса динехь. Дала хьоьгара жоп доьхур долуш ду. И бер нийса хӀунда ца кхиира ахьа аьлла? Ас хьуна бер, ас хьуна ниӀмат ма деллера. Мича даьхьна ахьа и ниӀмат аьлла? КӀант, кӀант санна, йоӀ, йоӀ санна хӀунда ца кхиира ахьа? Эр ду хьоьга. Ахьа уьш керста нахана дӀа ма белла. Цара шайн амалш, шайн гӀиллакхаш ма Ӏамийна, шайн байракхаш хьала ма йиъна цара. Церан хӀумаш ма Ӏамийна ахьа. Цара санна къамел ма до цо, церан санна амал ма йо церан, церан санна гӀиллакх ма даьлла церан аьлла, хьоьгара барт хоттур бу. Хьоьгара барт хоттур бу. И ша долийга хӀунда ду иштта хьуна аьлча, и джихӀад Ӏаддитина дела. Цу керстаган дуьхьал беш болу болх. И джихӀад тӀедиллар хьикматашах, хьикмат ду, цхьаъ хьо зуьйш, ахьа ша бохург ду ца дохьуш. ШолгӀаниг а хьайн дин хьоьга лардайта. ХӀунда и керстаг даиман хьуна тӀехӀоьттина ву, хьо дӀакхалла кечвелла ву. «لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم». Хьуна цкъа а реза хир ма бац я жуьгти, я жӀар динехь берш, хьо шайн дине валлалц. Цо хӀун гойту? Дийнахь, буса хьуна тӀехӀоьттина ву иза. Хьо муха эшор вара, хьо муха дӀакхаллур вара бохуш. БахӀана хӀун ду? Хьо бусалба хилар. «وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد», ма боху иза Дала. Церан цхьаллиг цхьа бехкам ма бацара, бехк ма бацара, я цара цаьргара цхьаллиг цхьа чӀирий ма ца ийцира, цара ийман диллар бахьана долуш бен. Аьлча эцу керста наха и бусалба нах байира, цара бусалба дин тӀелацар бахьана долуш, кхин цхьа а бехк бацара боху Дала. Дала боху иза. Цундела и керстаг чу вогӀу, амма и бусалба нах царна муьтӀахь хуьлу. Муха хуьлу уьш царна муьтӀахь? «أثاقلتم إلى الأرض», вай цу тӀе, цу аятан тӀе а кхочур ду. Латтана тӀе дӀадийши-кх шу боху Дала. Иштта и мара а доьллина, и дезаделли-кх шуна боху. «أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة», боху тӀаккха Дала, кхечанхьа вай тӀе кхочур ду цунна. Эхарт дӀа а теттина дуьненна реза хили шу. «فما متاع الحياة الدنيا بالآخرة إلا قليل». Амма и дуьненан дахар эхарт цхьа жимма хӀума бен ма дац. Цо хӀун гойту аьлча, Дала зуьйш ду боху хӀокху аят чохь. Вай ша тӀе джихӀад диллина. Амма эцу ийман диллина, баккъал ийман диллина болчу наха Дала а шайна тӀедиллина долу хӀума, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна тӀедиллина долу хӀума, и гӀарчӀовлий цара чекхдоккху боху, тӀе а ца тухуш, тӀера дӀа а ца доккхуш. Цундела аша шена а тӀехь къахьоьгу, ца хьоьгу, шена шу гуш ду шуна. Шайн дин аша лардахь, шу шен динехь хир ду, лар ца дахь, шу шен динехь хир дац. Амма таханлера хьал бусалбанийн муха ду аьлча, и бусалба нах цу чу веана волу керста нахана кӀел бийшар бахьана долуш, уьш шайн хӀусамах бевлла шуна, уьш шайн доьзалх бевлла шуна, уьш шайн догӀмашах бевлла шуна, уьш шайн динах бевлла шуна. Шайна ма тов, шайн дарбанаш-м лелор ду цара, цундела, хӀокхундела, дан хӀума дац, хьайн луъург дийца, кӀелхьарвала гӀерташ, хьайна ма тов хаза къамел дийр ду хьуна. Хьайга дан мелла къамел де. Кхин дан хӀума дацара. ВаллахӀи, а велла дӀавалар гӀоле ма яра хьуна, керстаган кӀеле хиъна вехачуьра. ХӀунда? Хьайн тӀаьхьенан да вац хьо. Хьайн тӀаьхьенан хьо да вац, и таханлерчу дийнахь гуш ду. Хьал а кхин ирча хила йиш йоцуш ирча ду. Шу бераш, керста наха шайн эскар юкъа дӀахьо. Цара царна омраш деш, уьш шу шайн тӀаме дӀахьежабо. Уьш цигахь лале, уьш цигахь хьа а боху. Керстанех байракх хьала а ойуш. Селхана цу керста наха шайн байина болу вежарий, дай, ден дай, ден ден дай, юха церан дай дицдина. Цара шайна тӀехӀиттина йолу яккхий тоьпаш йицйина. Цара шайн дӀаяьхьна, дӀахьаькхна йолу хӀусамаш, гӀаланаш йицйина. Цара шайна дина долу къоланаш 500 шарахь кхидӀа дицдина. Цхьа а оьгӀазло яц царна. Царна мара а беттало, царна реза а бу, царна къинтӀера а бевлла. Доггах. Цундела элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «Саллаталлаху Ӏалайкум зуллан», шуна тӀе сийсазалла йоуьйтур ю Дала. Кхин уггар сийсазалла дуьнен тӀехь ерг муьлхарг ю хьуна аьлча, цхьаволчун моьтту и цамгар ю, къелла ю. Даа мала доцуш ву, и бакъ дац. Уггар йоккха сийсазалла АллахӀ Дала адаман тӀе йоуьйтуш йолу хӀун ю хаьий шуна? Ша цунна вицвар. Дала цуьнан даг чуьра ша дӀавоккху. Ша цуьнга ца хьахавойту, шен хьукам цуьнга ца леладойту. ХӀунда аьлча АллахӀна цо шен хьукам лелийча тӀекхета а, ца лелийча дӀадала а хӀума дац. Хьадисул къудсехь кхечанхьа ма-аллара: «Лав анна аввалакум ва ахиракум ва инсакум ва джиннакум». Дуьххьалениг, тӀаьххьалениг, джиннаш, адамаш, ша дерриге а боху Дала. Уггар боьха дог дуй, уггар боьха керста. Цуьнах тера шу хилча, ма накъаса минкум мин мулки шайъа. Шен паччахьаллех цхьаллиг цхьа хӀума оьшур дацара боху Дала. Аьлча, шу шарӀехь даьхча шуна дика ду, ца даьхча шуна вон ду. Шена хӀумма а дац шуна боху Дала. Шена цхьа хӀума далахьара, Дала шен шарӀ дӀахӀоттор ма дара, цхьаллиг цхьаьнгге меттах доккхуьйтур дацара. Цундела АллахӀ Дала вай къоманна, иштта кхечу къаьмнашна, шаьш бусалба бу бохучарна тӀеяийтина сийсазалла ю таханлерчу дийнахь. И сийсазалла Дала дӀайоккхур йолуш яц, уьш шаьш дине юханехьа хьан бахкалц. ХӀунда аьлча хьадисо ма боху: «Хьатта тарджиӀу динакум». Шу шайн дине хьан дахкалц. Аьлча, шаьш царна дуьхьал довла дезаш хилар, дага а деана, барт а хилла, шу царна дуьхьал довллалц, цу керстанаха шу хьийзор долуш ду шуна. Хьийзор долуш ду хӀора дийнахь керстаналле кхечу а эгош, кхечу а эгош. Цу тӀехь чӀагӀдеш. Таханлерчу дийнахь шу бераш шаьш бусалба ду алахь, кхана шаьш бусалба ду бохучунна тӀера дӀа а девр ду уьш. И кхин кхераме ду шуна. И кхин кхераме ду шуна. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. Цу кепара хӀокху аяташ хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀ Дала Ша вай зуьйр ду боху, ийман диллина ду аьллачул тӀаьхьа. Шаьш тӀелаьцна долу дин аша лардо ца до хьожуш, чекхдовла ца довла хьожуш, дӀахьо ца хьо хьожуш. ХӀоранна шен дала жоп хуьлийла эхартана. АллахӀ Дала лекха волчо Ша Шен лайшна тӀе джихӀад тӀедиллинчу хенахь, Цо билгалдаьккхина цигахь хьикмат. وهو اختبار عباده من يطيعه ممن يعصيه. Иза ду АллахӀ Дала зоь и Шен лайш, Шена муьтӀахь верг, Ӏеса верг мила ву хьожуш. И вай хӀинца дийцинарг ду. АллахӀ Дала вайна цхьа тӀом, ши тӀом олу-кх вай. Цхьа тӀом баийтина, ши тӀом баийтина. Ара мел ваьлла, мел дуьхьал ваьлла. Мел дуьхьал ваьлла царна. 1000, 2000. Биснарш мичахь бу? Биснарш мичахь бу? Керстаг чу виъча, керстаг чу виъча, фикъхӀехь ма-хиллара, джихӀад тӀехь хуьлуш ду стаганна, зудчунна. Маьрша волчунна, лайна тӀехь хуьлуш ду иза. Лай вуй, лай. Шен элегара пурба а доцуш ваха везаш ву иза. Цо лахь а ца лахь, вуьшта лай бакъо яц. Шен элегара пурба а доцуш цхьаллиг цхьана метте ваха. ХӀунда аьлча иза цуьнан даьхни лоруш ду. Амма тӀе джихӀад диъни, эца эло хӀуъа бахахь, и дӀаваха везаш ву. Зуда муьтӀахь хила езаш ю шен цӀийндена, массо а агӀор. الرجال قوامون على النساء. Божарий тӀехӀиттина бу зударшна, аьлча уьш, зударш цара бохург дан дезаш ду. Амма керстаг чу виънехь, цо ма гӀо бан ара яла езаш ю иза. Цо хӀун гойту аьлча, Дала тӀедиллина аьлчи, дин хьакхалуш долу хӀума дуй боху тӀаккха цо, хӀун гойту? Дин дуй хьакхалуш? Дин массо а хӀуманел хьалха догӀу. Динах хьакхалуш дуй? ЦӀийнан да вац хьалха верг, шен дин ду боху Дала. Динах хьакхалуш дуй? Эла вац хьалха верг, шен дин ду боху Дала. Эла Ӏад витий, цӀийнан да Ӏад витий, хьайн дин ларде боху цу зудчуьнга, цу лайне, цу бере. ХӀунда? Хьо хьайн дин лардеш хьо хуьлий, эхарт дуьсу хьуна.